Partido MEP pa semper tuma iniciativa pa recorda e fecha aki, unda 39 aña pasa nos Libertador a fayece. Pasobra, manera bo ta weta, e cantidad di hendenan cu tin, bo mes imagina bo mes aki 10, 20, 30 aña, aki 50 aña, e generacionnan cu ta bin recorda nos Libertador pa loke el a representa, loke e ta representa, e pensamento di propio identidad, libertad, di representa e pensamento di nos kier ta base nos mesun cas, e filosofia di lucha pa bo realisa bo propositonan riba bo propio esfuerso, sin gloria propio, semper poniendo bo pais na prome lugar. Recorda su fallecimento, obviamente, e 26 di november, e 26 di november, 39 aña pasa, ta un momento tragico. Ami mes ta na Hulanda, Evelyn tambe, mi rumannan, y nos ta recorda ora cu con ta bisa pueblo a ricibi e noticia, e silencio cu nan ta bisa cu ta tin na Aruba, nos no ta na Aruba, pero nos ta record'é cu gran fervor, gradecié pa su sacrificio, su vision, pa e libertad cu awe nos tin. Y loke ta hopi importante, mi ta termina cu awacero ta bay yobe, ta yobiendo, mi ke termina cu e anecdota cu mi a pone awe riba Facebook p'e, un dicho di dje, e ta bisa: "Nos ta liber ora nos ta convenci cu e bon cu nos a haci no por wordo destrui." Laga nos y e generacionnan cu ta bin conserva loke nos tin pa nos mes por realisa e forma di e futuro cu nos ta desea pa nos pais, pa nos yiunan, pa nos famianan y pa e generacionnan di pueblo cu ta forma parti di nos pais.